Bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơthưr. Ră anai Jrai New Free, mơ̆ng mơnit mông tlam anai, dơ̆ng kơ tơlơi mơdung hăng tơlơi yit lĕ biă, hăng tơlơi mơdah, tơlơi rŭng lŏn ala. Anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn pơi met wa ah, mơi kơ tui sem tui lăng grăp mơnit mông kơ tơlơi rŭng lŏn ala. Wơ̆t kơ mơnuih mơnam ană ƀuôn sang Dega ta pô, wơ̆t kơ ling čar mơkăn dơ̆ng gah mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi rŭng anai mơ̆ng pă ñu kơbiă, kơbiă mơ̆ng lŏn ala Israel met wa ah. Anŭn biă mă ñu lĕ mơi mơdah kơ tơlơi mơthưr anai Yuan pia cung cấp thông tin anai lĕ mơguah grăp hrơi. Tơlơi djăp samơ̆ mơi tơlơi gun tăk ƀing hyu mă tơlơi mơhing lĕ hmâo mơ̆n ñu kơƀah. Ñu mơit kơ mơi yua anŭn mơi mơdah kiaŏ tui ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ ñu brơi rê. Wơ̆t mơ̆ng čăt ngao mơsĕ mơ̆n. Anŭn tlam anai lĕ kơmơi hmâo mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng 1 mông yơh hrơi dơ̆ng. Ñu mơit kơ mơi hăng tơlơi mơthưr kơ tơlơi lŏn čar kơ anih Đông Nam Á. Tơlơi rŭng lŏn ala. Anŭn tơdah ih lăng mơ̆ng tơlơi mơthưr mơ̆ng đài pơhing Á Châu ƀôdah Hoa Kỳ, ƀôdah anai BBC, hăng tơlơi răm dah rup anai lĕ anŭn tơ ih ƀuh laih kơ tơlơi hiư̆m pă tơlơi rŭng anŭn. Pơ Việt Nam, hlơi ñu băng, ñu băng kơ Campuchia hă, băng Lào hă, ƀôdah băng Thái Lan. Anŭn biă mă ñu lĕ, kiaŏ tui hăng mơi găl lĕ, mơi mơdah wơ̆t video, wơ̆t rup. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ mơi ƀu năng ôh, yua dah hơget lĕ mơi dŏ čar arăng, mơi ƀu dưi mă čar anai, brung čar adih, čar adih, brung čar adih ôh. Mơ̆ng pă mơi ria, mơi tơbiă lĕ mơi khŏm mă tơlơi pơhing anŭn čar anŭn đôč, mơdah ƀơi anih quốc tế. Anŭn tơlơi anai mơi rơlê anŭn lĕ, mơi mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dega thâo kơ tơlơi bruă mă, lĕ dơ̆ng mơthưr, kơ tơlơi abih bang bruă hơdră, lĕ dơ̆ng tơlơi yit lĕ, kơ bruă kơ tơlơi lŏn čar ñu rŭng. Anŭn lu mơnuih ruă ruê ayŏng adơi met wa khua ƀuôn sang. Ruă ruê hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ là mơ̆ng Thái blah tui ñu Campuchia. Anai ñu Việt Nam hăng Trung Quốc kơ gum Campuchia tăm yơh. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh met wa ayŏng ƀuôn sang. Thái anai tơ ih lăng, lŏn ƀu djơ̆ mơi bơni kơ lŏn čar ñu tơlơi kơtang tơlơi anŭn. Thái anai lĕ čơt tơlơi ñu tơlơi găl. Campuchia tơlơi găl ñu mơ̆n. Yua mơ̆ng pă mơ̆ng tơlơi gun tăk kơ tơlơi biên giới anai. Ñu gun tăk lĕ tơbiă mơ̆ng tơlơi ñu mă kŭt mŏk đưm đă hlâo adih. Anŭn yơh hrơi tăm brơi jing lơ 7 lơ 6. Anŭn dih lơ hrơi 7 lơ 7 dơ̆ng. Kơ tơlơi hmâo mơnuih Campuchia tơlơi ur krao ƀơi anih tổng lãnh sự Thái Lan ƀơi anih Campuchia. Laih dơ̆ng mơnuih Campuchia ană ƀuôn sang Campuchia tơ mă ur krao ƀơi anih tổng lãnh sự mơ̆n. Campuchia dŏ pơ Thái anai. Kiăng hiư̆m pă ngăn chặn hĭ kơ tơlơi rŭng dua pluh dua anai. Anŭn tơlơi pơmĭn lăng hiư̆m pă lĕ guai rơkăp thŭn hlâo dih thŭn 2023 dih, thŭn 2010 dih. Ñu hmâo tơlơi rŭng laih. Anŭn yơh. Ƀơi anih Campuchia hăng Thái Lan. Samơ̆ ră anai dơ̆ng thŭn 2025 anai lĕ hmâo tơlơi rŭng dơ̆ng hăng tơlơi truh jing mơnuih. Anŭn hiư̆m pă ñu biă, kơ biă mơ̆ng guai. Guai yua hơget lĕ, ƀu hmâo năng, ƀu hmâo djơ̆ ôh krăp pơ guai mơ̆ng rơnŭk Prăng dih ñu kiăng pha ria rơnŭk Hun Sen. Kơ tơlơi thời Pol Pot anai. Ñu kiăng. Yua hơget hlâo dih mơ̆ng rơnŭk hlâo dih lĕ ta ƀuh lĕ ñu iâu ba miền, ba miền hiư̆m pă, ñu iâu Campuchia, Việt Nam, Lào. Ñu kiăng. Gah anih, gah kơring ta dih. Pơ gah Thái hăng Campuchia. Ngui đen anŭn lĕ jing anŭk ñu ƀut ñu iâu anŭk ngă yang anŭn lĕ. Kiaŏ hăng tơlơi phiăn biên giới anŭn lĕ jing ta ƀuh hơdră anŭn lĕ jing mă mơ̆ng kơ pôl, mă mơ̆ng guai Campuchia hăng Thái anŭn lĕ jing gah kiaŏ tơkŭt mŏk lĕ. Ta lăng bản đồ lĕ jing găl gah Campuchia. Lăng bản đồ. Samơ̆ tơdah kiaŏ tơkŭt mŏk, kiaŏ tơ jơnoi ia dơ̆ng lĕ jing hiư̆m pă ñu găl gah Thái Lan. Yua anŭn Thái Lan anŭn ƀu dŏ ôh kiăng mă kiaŏ tui kơ guai ia anŭn. Pơ lĕ kơ Campuchia, Campuchia ñu ƀu kiăng ôh, kiăng mă tui guai kiaŏ tui tơlơi phiăn kŭt mŏk, rơnŭk Prăng đưm. Anŭn ta ƀuh dua pô djuai ania lĕ ñu rŭng tăm yơh. Anŭn thủ tướng Thái Lan anai rơđah ñu lĕ Campuchia ƀu pơtrŭn ôh pô, laih dơ̆ng ƀu kơdŭn ôh, laih dơ̆ng ñu prăp met kơsung blah tăm yơh lĕ. Anŭn yơh mơnuih ring. Ñu blah djơ̆ mơ̆n blah tui hăng ta ñu pơkanh tañ tui ta ƀuh anai ƀơi anih ƀing jơ̆ anăm mơ̆ng video, ƀôdah mơ̆ng TikTok, ƀôdah mơ̆ng YouTube, ƀôdah mơ̆ng Facebook. Hmâo mơ̆n hmâo. Ñu mơ̆ ñu nao tơbiă hăng tơlơi blah hăng ta ñu mơ̆n nao tơnăn. Ñu nao hăng tơlơi boh phao prong tăm yơh. Nao hăng ñu pơdah tơlơi boh phao Yuan pia tŭ tơnăn tơ ñu, pơngă tơ ñu. Anŭn hơnai lĕ ñu tơkưn. Hun Sen Hun Manet hơnai lĕ ană Hun Sen lĕ gửi thư kơ tơlơi pia nao anih tòa án tối cao Liên Hợp Quốc. Ñu yua ICJ, kơ tơlơi tòa án La Hay anŭn, kơ tơlơi pơtlaih kơđi kơ dua djuai ania anai. Pơ bản đồ lĕ, hơbơi bản đồ djă biă. Anŭn kơ sem lăng hăng tơlơi dua pô djuai ania anai hiư̆m pă ñu ngă. Laih dơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp pơdah tlaih kơđi laih, ngui đen lĕ. Hiư̆m pă Việt Nam hăng Campuchia. Ih ƀuh. Anŭn Campuchia lĕ ñu ƀu hmâo huĭ ôh, ñu lĕ, ñu kơ ia ñu, laih dơ̆ng kơnuai lŏn ala ñu ƀuh. Laih dơ̆ng ñu hmâo rơkơi kơjăp kơ ñu Trung Quốc, ƀơi anŭn laih. Anai ñu dah tơlơi Trung Quốc can thiệp kơ bruă dua pô djuai ania guai anai, anai ñu găl. Tui anŭn ƀuh ñu ƀu găl. Yua hơget ñu ƀu găl, tơlơi anŭn ñu ƀu năng ôh kơ bruă ñu can thiệp kơ bruă tơlơi Campuchia, kiăng ngă kơ Thái Lan. Yua dah ƀơi Thái Lan anai lĕ ñu hợp tác. Jing lŏn čar Thái Lan ñu yua tư bản. Jing ñu đồng minh của Mỹ, anai yơh. Pơ tơdah Campuchia lĕ kiăng ngă kơ ñu tui Campuchia ñu hmâo mă đồng minh của Mỹ. Campuchia ñu lĕ thâo hmâo đồng minh của Mỹ ôh. Đồng minh Campuchia lĕ kơ ñu hăng Trung Quốc. Anai. Tơdah Campuchia ñu mă Yuan pia mượn cái cớ Trung Quốc anai yơh, bàn đạp kơ ñu, kiăng ngă kơ čar Thái Lan. Yua anŭn ta ƀuh lĕ dua pô djuai ania anai lĕ jing Thái Lan ñu ƀu hmâo huĭ ôh. Yua hơget ñu ƀu hmâo huĭ, ñu lĕ jing đồng minh Mỹ. Tơdah ñu prăp mơ̆ tơnăn lĕ, hiư̆m pă, khối NATO tăm yơh. Prăp mơ̆ kơsung, pơkơdơ̆ng, pơgang brơi kơ čar Thái Lan anai. Yua čar Thái Lan anai lĕ ñu đồng minh của Mỹ. Thâo kơ lĕ Mỹ lĕ čar Thái Lan anai lĕ ñu soh tơlơi phiăn ñu, chế tài kơ luật, vấn đề nhân quyền kơ mơnuih tị nạn. Laih dơ̆ng ñu vi phạm bộ luật anŭn, ADC. Kơ bruă tơlơi mă mơnuih pia klĕ hăng đaŏ ñu. Đảng kơ tơlơi Campuchia anai ñu lu ƀu djơ̆ sa đảng ôh. Đảng tơ ƀuh ta sa đảng lĕ či arăng chế tài tơ ñu, mơ̆ng tơlơi phiăn soh tơlơi phiăn. Anŭn đảng Thái anai lĕ mơ̆ ƀiă ôh yŏng tơ ƀôn sang. Đảng Thái anai lĕ 72 đảng. Ta lăng mơ̆ng đảng ta ƀuh, samơ̆ đảng ƀai kơ đĭ pơyar pơmă. Đảng tơpul ao mriah, tơpul ao kơñĭ. Hơnai tơ djă bruă tơ đảng Dân chủ hăng Mỹ hơnai. Đảng Dân chủ hăng Mỹ ƀơi, đảng Dân chủ hăng Cộng hòa đôč. Pơ đảng Thái hiư̆m pă, đảng ao đỏ anai, đảng ao vàng, ao xanh, ao vàng anai, pơkơtang kơ tơlơi djă bruă lŏn čar. Pơ kơ tơlơi Campuchia đảng gơ̆t, phe gơ̆t ñu. Phe ñu lĕ, ñu jing sa đảng đôč. Ñu hmâo dua đảng. Đảng hmâo đảng đối lập, đảng ƀu dưi cạnh tranh ôh kơ đảng kơ Hun Sen Hun Manet anai. Kơnơ̆ng sang đảng kơ tơlơi Sam Rainsy, hiư̆m pă, đảng đối lập. Ñu dưi mơ̆, ñu kăn dưi. Tăp năng kơ lĕ ñu kăn dưi mơ̆. Yua hơget lĕ, ñu ƀu kơtang sức mạnh kơ ñu ƀơi chiến trường Liên Hợp Quốc dih. Laih dơ̆ng ñu nguồn lực ñu ƀu hmâo ôh či. Tui anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn ta ƀuh lŏm ta hơdră tơdah ta hmâo lăng sem pơñen klă ôh ta lăng anai lĕ jing hmâo tơlơi rŭng anai lĕ. Quyền lợi tăm yơh hướng kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Laih dơ̆ng lu mơnuih Yuan anai lĕ ñu hŏk ăk mơ̆n kơ tơlơi rŭng anai lĕ. Ñu či mă kơ guai mơ̆n, ñu mĭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh yŏng ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi sem lăng tơdah ih hmâo tơlơi mông, nit mông. Brơi ih sem lăng mơ̆ng lịch sử bản đồ thế giới, bản đồ Việt Nam và Thái Lan, lĕ bản đồ Việt Nam, Campuchia, hăng Lào. Hiư̆m pă đưm đă ră hlâo arăng tač ba miền. Hlâo dih kơnơ̆ng sa lŏn ala đôč. Samơ̆ truh Prăng glĕ hĭ ñu hmâo, kơdrĕč hĭ hmâo tlâo kơdrĕč. Ƀơi anŭn. Mơ̆ng anŭn anai hơnai lĕ ană Jrai pê ta lĕ ôh lŏn ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Tơ thủ đô Phnom Penh. Laih dơ̆ng lŏn ƀing Campuchia, tơ thứ bảy, tơ Sài Gòn hai dih, Sài Gòn dih. Yua anŭn hơnai ƀing mơnuih ană ƀôn sang hơnai lĕ dŏ tranh cãi mơai tăm ih ñu yua Khmer Krom. Wơ̆t kơ mơnuih Đêga ta pô, laih dŏ pơ anih tỉnh Mondulkiri, kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆n. Anŭn lĕ đa lĕ pă tỉnh či ƀôn sang Đêga ta. Ba đa lĕ rơma tỉnh, ƀơi anih Campuchia. Samơ̆ tơlơi rơma tỉnh, ƀôdah pă tỉnh lĕ, ră anai ta ƀu ka ƀu găl ôh kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng bruă anŭn. Laih dơ̆ng ta mă bruă ră anai lĕ ta kơnơ̆ng pơgang lŏn čar pô, mă bruă tơ ƀai. Hmâo ơi yă ta hmâo tơm đă hlâo dih. Anai ană ƀôn sang. Anŭn kâo ruai ruai tơm anŭn tơlơi tlaih čun abih bang met wa khua ƀôn sang. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lê. Ruai ruai kơ tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng truh lu kơ tơlơi pơhing grăp mơnit mông phara phara. Bơni ƀôn sang khăp ih sĭt lăng.